Kardom niliman sarkiri rongphan nili PHLC long General Secretary la pangge pini talk show on 6th schedule to the Constitution of India and Autonomous State pini ke angdeng abangge part mata angdeng 347 pharo thomra plikra troxy angdeng lo asi pening we talk show long nili tum ladak panelist mate tum panel long bangang hini mane nili pen bangang thomlo la sedak bahini nili tum APHLC leader thundo asi nili pachini datpo dak nili dung non ke to bangke la ke APHLC amai phu mate president lo tuma sar jai katha alang li hello nang li pini da ke bangkot nang mana kiro pilo alang li IAS retired lo pen PHLC ngota president lo adun thu ai tum nong dolang ilut panelist la ke hai rajas tiso alang li ke vice president lo PHLC long central committee sinang li dak pini talk so long dak nang itu no potame nang li phandam kiro pilo ase pining we ini tum la dak talk so la dak ini tum isi hedung alam ate RCT kala itu ke thani phansi pining we porni tum talk show la part 347 on tame tung bang ko lo la si non itum point nam phenang ke chingki che thana thule dam phenang la si no BJP atu non ni tum ke theklong la tum aning arlo kaida ka phere hik mate la tum kamatha ki sung alam pini ala bang ke ratang no ninje phun olang to la si Thailong lo pini tim karbing long ke Japon BJP atum pini CM ke hai ban Japon si taralang so long press meet phalo so press meet long alang li kaningje ke la hello nalom APHL si tum re election alang lok si kaningje la si re election la ke rada phana pa manghu pusi alang li ili tum APHL si phan koilo la pen ke re election ke la ke done lo pusi CM ake hai mata ningje lo la pen re election ke doji si ta mo 2027 si dopo la bangge pusi CM tamela ke pini press meet ong ningjelo lage la si la bang so lam re-election aputha re-election do unji ma do ne ma la pen re-election ke ahok pet mo 2027 si do wek ma mate la so prang si do ji ma la pen isi election ke wan dolan team karbing long BJP to me isi election ke wan gala lo tum ke clarification pi holo rata no than holo tokso no than holo seta tengne de tik tik bon seta alang tum isi election ke wan gala hello APHLC atum je la so ke dam tanga election ke panchayat election binak pu alang tum complain na ko election nang thodun de pu election thode da pc case ki pidam pu la son bana complain na boselang le tum pu sita abinong et ke election a pransi la bang so panchayat teng da 60 dola habar ke election bilong le pu Guwahati high court ong case ki pidama mata election a pc case ki pidama la bang so puthak clearly kachini ye phan pini da panelist lo itu masar jaya gathar alang li phansi ni le arju pono thani phan Kardom re-election walam kali kecengko ke ju suri ni ra engkoi rahini aningkan thang achiklu election pedopo panchayat ron pensi election pedopo alam nang klang lo amat si nelitum memorandum ta pidam lo governor aphan la pen case da high court along pidat lo thang achiklu ingkoi atari karkom nitum case ki pidam tu surihini ra ingkoi rahini aningkan la ke election aprang lo election a date tapi thik thelang muthe panchayat ron pensi election pedopo alama bangke governor ningje po amat karjulong penamasi netum la bang case pidam phit le la phi ke election ka pedo ke aru achiklo aru ma vosik bola ho vosik achiklo si election ka pedo ning la election itum case file dam det pen chiklojon thom a phila lamasi hala sohot ke nelitum pudam lo te case file lo te alang litum ington kokpo election do de det po pusi ba do sita hala sik schedule arona teng pen si do po pusi ma thalo an keni tum ki thur dunja phansi jok ta chi sik at la amat alang litum panchayat aron pensi pedo teng aman ni litum mathalo la election bang e thurdun vek nai pomasi thurdun det lasi nitum ke rem apole ki thurdun putakali la pen ha
election declare at a date pi at a PC ki thurdun putakali election cheng at a PC ki thur election cheng at a PC case ke file puta case ke pidam putakali lage election cheng chia kola cheng chela oh cheng chelang athema election ke cheng ke aru chiklo netum case ke pidam ke thang chiklo jon thom aprang sin netum pidam lo lapot la bang ke ni tum thurdun lo thurdun nang kok lo bang troi credit lapot ma si thurdun lo setan netum ke aron abang ke chekroi dun de ako mo election netum hai thu de seta netum ke six schedule ateng ban ako election pedo thuji pusi netum hala sohot lam ta ning je lo la pen inning ar lo son se sik det lo la lo alam mange la si first question ke la nat body la nat la lo la si non ili tuma sar ja ka thar bana me clear ili tum hanang than ta lo clarification ma pitang lo je ke dam tang MEC election cheng ko je la da panchayat election ang ateng na si panchayat election padui pu la bang so kar julong lo ka joni si Guwahati High Court dong ili tum case file dam lo case file that pen check lo thom a PC da ke election ang padu di lalu ma dalam ke la si PHLC tum election tour that appeal case ke file kali la ke clear alam lo la pen team kar biglong BJP tum ke than tap la ke pachu bai alam la ke jom si rada tum crying tum mane nota ajhak tum crying tum te dolan PHLC tum la ke election tour that appeal case pidam pu jom si pachu bai ko mane aning lo jom si la son aning kok chere do polo tang te dat ili tum PHLC leader tum long la bang so case ki file la bang so a lo la bang so tarik ka do itum long do et la si nali tum nang en tame ba media person tum tame la bang so nang tum tame nang en tame nang tum lang tame da ke thang confusion da velo la lo la pen ke sia ma ka hai polo je la so re election ke do ne lo pula hedi 2027 si do pu olam la ha la si la bang so non re election aputha ton kok lo ma mate dam bom ma case pending bom ma mate chedan bom ma la bang so puthak nang li rar phan clearly aku than utha election a rule ateng ke general election pudo re-election pudo lapen by election pudo by election po abangke lake komani inut member election tangdet lo amat kopini cheplang det apot amat aku dotunan kok titi la bangke lake by election pusi pu lake inut bangeni election aku dotunan kok titi la so bang si pu re-election pu lake kaddo ko be masi chok chedet lo apot ako election thu voi phak nang bua bang election thu voi phak nang ji bua bang la bang re-election pu la pen general election pu ke lake ningkan pho apot non elitum council ke ningkan pho jut let lote election ka pedo lake general election pu la sinon elitum BJP atungi pu surihini ra inkoira troxia ningkan si re-election ke dopo la bangali jong si non re-election by chance do dedet high court a case dingware amat do dedet amat ningkan pho paper det extend boli paper det pulotang te anke la bangke ahok lo la bangke general election si dokok po la bangke 2027 ke lage general election si dokok po labang the jong si labang so non ki pidam a case jong si piding bomb ra di ningkan pho pe par plot lo te di la ko ahok alam lo labang ge general election ke surihini ra inkoira troxia ningkan si dopo surihini ra inkoira troxia ningkan ke doji ke lage re-election kalilo hala bang general election lo lage kamang hulo bon de kamang hulo laga lo ka chini ni aron ka chini ne po si ningya tar mare la si bupulo mati lo chini ne poloran ne chepatar nang neti constitution alam ki non ke 2027 re-election lo po ke lage di hala court ka texer atum ekdom mane educated atum pine tum long ke di lage thera kami alam lo lage re-election kalilo 2027 ke sar pulo mati general election general election pulo lage la so non re-election po thang si update papar dat pulo tangte ningkan pho phi papar dat pulo lage re-election kalilo mane ke chokli by election ke hai sikela constitution ateng pen ke pa do election ke delo kalilo sida lage general election lo lage general election lagala ningkan papar dat pita me la la so case bang ke yong si pending jutila pulo tangte wardik people ang pulo tangte lage dambom po lage dambom po di la
Aku lah pedam bom lo te alege long ye ke karbiatum kali lage. La nong yong si la re-election do dedet pulo te di. Alege long ye ke karbiatum ba inglong asule alege long ye kali laga bongo sena la pen bihari tum se ale long ye la. Kalang lalu. Long bom lo non Long alang bom litum si. kalang deputy chairman api dalu kan te non ke. Lan ke non development account ta ho jat ke claim anta bongo sena RSS bongo sena la pen ke Bihar pen ke wang atum aning ke hang ateng ben si claim bom lo. Claim lo. Alang litum we cuma tha ke la pohela directly dak CM phan pu pe alang litum ki pudam ke ha Amit Shah phan ke hoi dam Amit Shah phan pudam po Himanto Biswa Sharma Chief Minister ke hai phan pudam po alang litum dak CM phan nang pu po pape claim po bongo sena aning ke ha la pen ke Bihar pen ke wang atum phan aning ke hang ateng ben si dak claim bom la re-election do dedet lo te alang litum lo ali ke long la ke che tum lo ali ke long yi Kalang. La pen ke non la re-election nang ji panchayat teng pen ke dake candidate nang ji itum $60 habar ke itum $60 teng pen si constitution teng pen si dak election padu nang ji puni itum akemang mate itum ladak itum ake claim along yang sei komane BJP ba RSS bongo sena phan aning ke che thepen la puson aning karong atum do pulo tang te cema thano nang itum na thang na long de non ta kan ning jong ahok la thang da long de nang itum abinong at ke ala ke cholong ba long dun ya ya tu ma he di adona rap mane ne tu ma ke cholong ba long dun ji setelah itu pahani si em tum long pet don menung si long chodi alang la pen se ta ke long le bi nong ke itum akhe itum la pen itum along le itum along ri det ka che raia phana bang ke jok ta thang ta long le lo ke cholong ba long dun ji yer so pe cholong bo ma bang ke la si hala Jona achumi ke tok kitab along tok lo ke cholong po hala phak leng bo son si ke nep na ima pu Jona achumi ke tok kitab along phak leng ko bo son si ke nep long ima pu phak leng hala dak ki pu la po helo phak leng phan yong si ke nep ji tang te phak leng ke wang athai hadak le theng the bidam chom ti tinot an ke hala tum nang chobom po ta hala dak chobom cholong bom amat wang bom pen la tum mo phike thi nang po po bang ke hala aphak leng dum chi chi ni ne amane nang chobom ti an nang chobom po pu thodar ni ta ko theng the bidam chom no ako nang chole po pu thodar ni ta ko bidam chom no nang chole po nang chobom lo te ihiana tu ing pai check no ihiana tuan dame ing pai check no seta lan hi thomana tu ke wan mesen ya po jo nang chobom po bi theng thele biam chom lo te la nang chobom po hiana tan ing pai tu check no seta la tu apha ka tu nang chobom po aphak leng atum ke la nang chobom po abi do tang lo ke cholong si genang po jo hala pran ke ching hon he de hala tu adet alame chema tha the de lo aphak leng atum ke put ke thomana tu ta hi thomana tu ta ing pai check non se ta nang chobom ye la nang chobom le de nang cho un hodaman hala hi pliana tu ta na ing pai dun check no an ke arlo si doktor po se ta men ke pu buru sai yi se ta la theng the pi bom le ta ku chobom ye la si pliana tu ing pai check le te a theng the bang chobom ye la se ta la tum thi po pu chi ni ne son thak si tum ing long arat atum phanta son si non itum phanang ki vil lage anut ko manne phan ke jong dam pule li pule le seta itum ing long arat tum phan son si nang ki vil itum phan pini nang pichom bompo amat ilitum sakurita nang than pi at bom lo pension ta long ledet bom lo non master tum ta chiklo yang krip hota dorma ta long le dead bomb lo la pen ke ituma hidita kam chu claim tek dead bomb lo hem so ki kim ta pape tang te dead bomb lo la pen ke ituma atowaran da ing hang lap lo la pen osomar ta lo papore tek dead lo la pen ke chu gi jun dowai ke chu long le se ka che lang long le pot stroke pen ki thi ta ho jat pen ki thi da ho puta ke ong so gali lo no angela son si ituma phan ta hala so aphak leng phan ken nep son si non itum ing long aso tum phan ta ken nep ya phan si la bongo sena RSS BJP to nge claim bom lo
la se itu masar kan clear ni tha no de seta la bangso tok so long kaning jelam pe na jak kam gar ju peng li po pini mathali nali tum phale la kan kang ton gali de Kado Bahkan itu nale pan tum non social itu media. pan son sinabi lah. social media nale tum non google long chega mon jona chumi ke to eastern mirror pu nagaland na pe parong se ke to la bangso lam how to catch a wild pig pu nale tum la search no nale tum long lam pula ke la si la bangso lam ke tum masar ja ke thale tok tagali lale Mesen alam lah bang. mesen alam lagi itu menang apa ya lah Nang peri alam kedatan lagi. arjulong lo hala komane KSA presiden phanta kang tonore tala binongan ke hala KSA presiden ke ki juno lagi pugali mati bang Kali jona chumi ke tok posela ta explanation Bang naga tum pan se ke cipu lah. hala tum soalam sika bang. cipu bang eta ching tonte gente Itu naga tum pe siada ke cipu hai. hala bang nagaland na chief minister se aning thi jona chumi phan phun ke lo ekdom pumanang ko mati jam Bang aning kiti. sa bang akemi phan polo bang yes they accepted di la Kalang. selo la sili tum ta la hai pen nangkang ton gali ili tum la hai story pen tamil hai lam jir history pen ili tum charlie du nahi ala mangala Kalang. la si la hai pen itum chipayok du nahi abino ke ili tum kat do ko inglong so yan masila ke chipari alam lagi dei la si ili tum phan la puson bang BJP RSS tum bongo sena tum kb ke chitum ili tum phan aking pakarun nangi bi long le deji apha ili tum chire nahi cherok tok nahi conscious nahi po puthak ili tum ka chethana chimum lagi Tum ke inglong arat tum ke phak kali hai, phak le kali. Kali. Seta hala bongo sena RSS BJP tum ke itum pan hala son sinang ke vi. Bang. solam lala la solam chak la si churo lo sa nang li la bang solam paklar por re election dui ma we ma la pen ke la hai general election la pen re election apu thak nang li ke paklar po churo lo la si non li tu ma ka preng ka topic nam thuna non ke development apu thak la si non BJP atum penangan atum rally ke dam dolo pina peace development unity victory rally pina son dolo la si development alam nok sila tum ke than than penangan ni tum theklong lo la si karbiang long development ahok pe karbiang long develop oloma karbiang long chingthur oloma labang solama putha itu ma vice president do lapu alang li bhansini le arjupo nali theklong kwan chechar lo kwan chini dam lo de BJP atum ada council nang chari lo pupen jai litum inglong aso tum de inglong aso tribal atum BJP tum nang chari pen yo tum develop do lo pu nang li kwan chechar lo labang so than than Karbi Anglong development po alam jong si che tham dam lo bulote ani chi thang leta che tham thai du ta non ili tum Karbi Anglong rap tum thailong lo non BJP tum kachari bom Karbi Anglong autonomous council long ban Karbi Anglong angkang pi east la pen west la hinia district of Han ke paching thura sai ke claim po ke rada tum ko ansi claim ma la bang ke thailong prong lo ke claim bang la ke thailong le delo ke claim bang si ke thailong le delo no ma ke la lo yo non development pualong kumar tum lo ke develop bulu de ke chengsi bang ke Karbi Anglong autonomous council CM Tuliram rong hang develop lo pothe ke Karbi Anglong long pu east non west dot nimha south non dipu long ano ne sabiri rabarabiri Guwahati building bhari kimlo ani hang anke long lenam lo hem kimlo tangka pusa chipuilo aprang hem da theng lapsi 20-30 crores hem theng lapsi hakun non 100-200 bak hem ador ki so sinon ki kimji bus non kim bon lo ki tang ko bon lage alang ke non uve hinida lage develop lo lage uve hinida judu ne lo la bang so ko develop bang ke adun thu MP Horen Singh Betat ami thang phan ke develop pikro la pen EM lo an develop pikro la pen ke ami thang MP a family to CM la pen EM la pen MEC a family to develop lo lalu lapen ke angtan men ke bang Bihari itu lapen Bengali itu Karbi Anglong alo tumi di ke bang dak nang itu atum an develop lo lapen atum chingthur lo la solong non Karbi atum lapen jasemet Inglong so tum kachingthur itu de bang ke Karbi Anglong autonomous council pen
Carbon Autonomous Council long ke chuklem du na sakuri han ta non dorm halong le la pen ke council pen jitu department along pen kam ke chuklem dun aso asa contract atum ano hanon bill pipe la tong develop luma la si development pulote rada tu aning hanga link kam chuklem long nai la pen lagi sivet a contract leklem ta payment long fit nai la pen suri cap krip hovet council pen ki pi sa kuri pusita la tunga dormha chiklo jon tang long wet nai la hello development ba ke la pen ke rong alu non pu nili balu borpungna la pen tarapungna la pen la pu chinthong hawa la pen pu amri pen dang lo patok anu along ke ong dung adim to warnon anda bilang Ningkan troksi kep nan pleng elo council arta nang ningkan troksi kep abad lo non anta arlong e check gililia to warta a kilometer koi thongke prike phoke pharu ta dula la pen se ke chelang thai ga be muni tum ki thi paracetamol chunamon po lage phugeso ogorengo de paracetamol jo lulote melo la pen ipogeso lo potela pogeso dwai la amelo aka prek thanga treatment avelo lada lar bujaro long pen chunam pon poko ana khelo ne la chunam pon chom adwai si harong lom cherhom nam ji tangte la tong development lo ba la hai kasik sak pe na kiduk pe na posim itum kar bitum thiere lo long su tum thiere lo la si alang itum non kar biang long ka development akam le claim li rada phan ke pa duk akam si claim alang tum non development ke claim ki kupilo alang tu me hang a party phan ka develop ji phan si klem mo inkora throk a hoka constituency homosti non alang tum victory kopra victory rally gibi laso victory rally gibi lage rada tum kupilo da ke chu dun thai do ge rada tum han pu poster he group tum hang ko nang tum mang du nei la pena rong sol phan ther po nang dun de pulote arunodoy amen alis nang thapon pe job card alis palupon pe la pen hala ration card pen nang lok la hai pen si therpo nang dun de pulote nitum la hai alis long ke nang thane ji la ke alang tum a party long kai ta munit do unaji mane BJP tang pik nitum la so party ke develop pik pula bangso ka che paklang ye phan chot la si alang tum thanga party phan development ak chiklem lo la pen alang tu mi thang a khia dat ka chipang cho ang tan ben ge wang kar minglong alu nang ke do atuma phan pa develop ka malang tum claim lo la solong ke kar biang long arat la pen inglong so tum ke da ke ching thulu ne pin lo la si alang tum ka develop cho da bang ke la ke development kali kusen li pudai development kali la si non nili ke damtang penangan social media long thelong lo je Mizoram inglong ha barlo Mizoram long san punon ba Meghalaya Khasi Jantia Hills long puseta ada elected members atum MLA tum bencheno MEC atum ta rong dampo rong asor pen sila pu patum dur po nani me ching hi bolong son basa jung na pelong son ching ki je than po je ni tum hen pen ko son sinang rap nai ma la pen ang tum son clemon la son pang meng non la son bukak pang meng non po seta ni tum hen pen la son nang rap un po nang sports son po la son si rong asor pen si ke je than la pen develop lo la tum hala ke than atum na hala elected members atum akam lo than lo rap no rong asor tum mang lam tar ju no deng lo ching thor lo ni la pulo la se sakuri ke pia no lo tema seta la hai ben si pang hala elected members unta ami thang kam check lem lo tai li tum long la theklong le kan the ili tum long theklong le mati ni a hok lam komane no pahni do thai me seta akyong dung atum ke ili tum elected leaders atum si konane rong ran atum ben pu ka ching ki ke chan dam patum rap dur ta ho ha ni tum hin pen la son nang pidon pon nang tum la son clemon ni a hem nang tum chikimon a wo bang ne wan po ba bi ne wan po ni tum na pine po nang tum ta ching thur po ni tum ching thur po pula son na bidi chi pa choi po ya ke thailong le mati la hello mati le tum nong ge la si pamuta nang li ta pulo pu itu masar president ta pulo je karbiang long development ke non ke nam tangan bang teachers atum salary long de more than 10 or 11 months basuta social upon 12 months in dolo salary long le dolo ha engka non festive season side lo non ni Christmas do New Year do festival nang lepo rong op nang lepo chujun so karpi nang lepo bill long le contractor atu ha la pen kala non la
pene teacher atum konon la kan ke kaprek la council under gitu tum an ke thang da long le no de la helo mai tum non development la lo mati la si la bangso a development la bangso fail non a BJP government ke failure puna lo bolon ne de la bangso a bill ki pidek theda ba teacher salary pidek theda la galang tum ki piun e binong ma mata hadak central government pen ba state government ba si tum hana fanang ki pp ma la bangso puthang nang li rat man han ni liga chinia bang ya fan bang nang pi bom lo amat la tribal welfare a ministry a department pen si fund nang ke lo body la pen direct funding po ma si chu pen ta 280 article 280 pen si nang lo bom lo ga di direct funding pu pen si nang ke direct funding ke non nang le at nang pogen te ai nge non ni liga chinia teng ke afana bang dak council long nang lelo che thana link sita direct funding pu sita ke nang ke le cheng yi ke ha state government along article 275 pen le nang lu ason te la ke direct si itum da council long se nang loji hala ke ha assam state along ke lu le non ke assam state along si lo to that lo direct funding format article 280 ke lage पंचायत अतुमा फान पिनाक जो अंगे पंचायत डिपार्टमेंट डायरेक्टर और पंचायत के हा गुवाहाटी सिदु लापेन पंचायत एंड रूरल डेवलपमेंट हा गुवाहाटी सिदु लामा से डायरेक्ट लिहा दाक से नंग लो अमन आ पैसा त दाक अजहा के नंग ले लो अमन नॉन के चेतुम हन से फेरे मुनाक लग मति दी अमत के चेतुम हना निंग कपांग समझिया फान लॉक सी के चेतुम कॉपी मा के नांग जी लान सी पी टू वरत ला हेलो ट्राइबल अतुम के दरमहा तक के लोंग ले टेट लो ला पेन के नांगिया सोन अंता के लोंग ले टेट बॉम लो हेम सुवन दा किम के पे तांग ते टेट बॉम लो पाई खाना दा किम के तांग ते टेट बॉम मा ठेके ला हेलो आ पैसा के नांगियान मा थादम था है बांग फारो आंग बोंग पेन बांग फारो ता ट्राइबल नांगजी lapen bang pharu la tribal atom phan ki pija paisa nang le lo aman nang le lo man da ka bang ke ka che plan to six schedule aron ke ding de pen ki ot e pen a job bang pharung bong pen non ke bang phokke bra ke thong ke tribal ka leader tribal atung e bang phlike bra troxy ve angela tuma bang ke kaning je dun ja jak kong da ve athema non hala BJP polote lage bang hala intan pen ke bang atum Hindu pu hala tungi pu atum ke high caste pulo hala tunge choturvarna atum bamun la pen khatrio atum aning ke hangateng men si da ke claim lama si hala tum phan aning kapet dog ya phan lok si ke claim mat poisan hala tum phan khoros lap lo la puya ka che plan ke lama sinon ke karbiatu inglong arat to mangke lage dormha ta long dun de lo job card a paisa ta long le de lo arong tin a block tin along ta job card a paisa ke long le tum ong mu dak re lo dak a list non ilitum ka do ita lang etami la so alam mangke la son tak taxi alam theke la lo sikidul and edet penapot Article 280 and amat non ke poncat along al poisa lo tu rong pena job non ke dormha ta long le det lo pen ke poisa nang le anta hala ke chia tum pan si pi tu nang et lo athe mahala tum omunak lo ke anya a chairman ta non ke deputy chairman ta ke chepina hala tum ning ke hanga ting men si ke claim non ke ili to CMEM tum pu ke lang si aja kong du nang nak lo aja kong la tum thang da ve lo alang litum hala ke tum kopi makaning jejima la so alam si cholang trong chodanat la na si chu heta chu abatai council along meeting dolo session along dolo bang kopli pen ke haidun aron re pen ke haidun ke chia munit Pawan Kumar Rai un an lamning jelo a chairman la itum karbi chairman ke alang lita thanta pudun hai hedet lo long le patta anta nitum hanang pf nang ji pulo amat puthot arni ke cm atum
Asia tum thur pak si ke kang plong ha dongka revenue circle ai ko pulama ki pi thek po pu di yo ma tha dam tha he itum karbia tum jong sin itum patalong lelang pode la CMEM tum neng plong ima ing plong play non bang bihari nut kaning jepen pot lalang litum kang plong nang la po an le ka pheri la si non anta ka pheri penwa si tribal atom han ke thang ta vi hai hedet la pi hai hedet la lang lor non nang litum dei lang lor ta me non itum hala bang atum ke che atum a building pinene community hall pinik alon pedo pik lo ke claim non karbi club hala dak rong ni hang po boya di do karbi club non anta la council tum selam hai hedet lo Amerika pe me hai hedet lo non hala dak ar luan de wo hi wo so do pik mati wo so do pik wo hi itip hada la pen ang hala iko pupudo iko do kok titi amar lam char ju ye det titi hala ta thang ta thik hai hedet ke hai apoisa la ka vega lilu la pan ke CM ame thang a hem che theng phun ber a ka pre kiki ma poisa do tang ko an par le hala le ka videt ji lang ma se ta hala ke claim hai hedet lo ke claim hai he thi ke claim det lo te hala ke che tum aning thi hak na pu yo o nang tum karbia tum han che claim det la po aning thi hak na pu ange mo phike election ke thur dia pan a ticket ta cholong dun thu the det na pu ka feria ma si hala karbi club anta non repair hai hedet pe me hai hedet le yo la son si la si abi nong ke la political power political ajakong mane political ajakong polote la election pen kape hai ajakong ke vote ki pia jakong ke chia tum long dok pok pen pot si non ke itunge poisa ta itum poisa anta ke chia tum en lap lo Nasi BJP development ko pi ma ke rat hek dak lo la ke nang tum a constituency tin jong he meeting bi jipin dak dam boseta ba nang tum press meet pha pe na son claim boseta rat hek dak lo la ke ini tuma development ke eviction di rada phan do ke di eviction claim lo la pen ke ale ke long ke che tum si long lo ki duk dun ba he ma ke he no dun nang ke tribal um se he no dun nang lo la tum thek long la do la ke la si la dak pen rada tum mun thi no nang tum dak pen lang pang ching no BJP development ko an ini tum han ale do ma ve ma ke no BJP long ke do dun bom leader tum nang tum rong atwar che lang tha nang tum rong atwar che lang tha keso de keso chelang ya jakong ave blouse kachonam ya jakong ave pekok kachonam ya jakong ave kombol kachonam ya jakong ave an kheti ka choklem ya jakong ave si hala reson ban ke rona sangsi cholandun prong chotanat lo non ke po ana jakong ka velo la ke development ka lilo le de hem so si kim nang waret lo pulo tang te chini lornon rat atum hem ka chi kim ji aja kong ave det lo la po si hem so kim pinang waret lo lage hem so kim waret ke la ke development ke kalilo abinong ke development me det apo si hem so kim pinang waret lo pai khanan da chu kim uni la pulo yo la po ana ja kong ka velo thek long lo north east long ke langdam et posita me nonamat 90% ing hat pen vit plak la mat plaster ko hem ke carving long an lo galang lo ini tum thek long di 90% harong bong pen prong sir ini kep tum arnisita dak pen han diplugor ke nam di towar shooting lang pono ke di mat plaster ke ada ke 5% kali 3% an ta avelo towar shooting ta nale tum plain district namo meghalaya namo ba nale tum la itu me che ko no di pu ga nang chini pu Nagaland di mat plaster ma se thek long di 99% ke bangke concrete cement pen kiki ma hem side desi bangke dolo di lasi la dak nasi chini lo itu ma develop itu ke develop le pin ma dake la hello lasi nangli rahai development kato we ke thana paklar pen pu vice president ta me nangli BJP don development ke thana paklar pot digane phana kero pilo non puthot ini tum dam tunang ka prek topic bang la hello non upcoming North Kachar Hills Autonomous Council election so North Kachar Hills Autonomous Council elections ke non arkoi achiklu January 2024 8 arni tarik nar ke pani ganda ke election dopo lalo lasi
aprang si pu president pan arju polo sodung ne vice president pan arju po North Kachar Hills Autonomous Council election la pen ke Karbi Anglong Autonomous Council election che practical la 6 schedule la hamar side lo Karbi Anglong ta la ta paragraph 20 teng bude tribal area lo North Kachar Hills Autonomous Council mane Dima Hasao ta tribal area lo but the difference is there are 26 constituency in Karbi Anglong moreover there are 28 constituency in Dima Hasao Sitame tum thaglong lo not even a single non-tribal candidate can be found in the upcoming election. There is no non-tribal candidate. Even though the BJP or the Congress or the other political party, they don't select the non-tribal candidate in the upcoming election. Lasi la bangso puthak nang le clarification pitha ku pi posi la an ka cheprek lo. Lage 6 schedule hala ilitum North Kachar Hills ke 6 schedule ateng si jarso claim lo athemai litum than nam ola lang litum apan CM matanar judun patinipik lo la masih alang litum abangke ke che tum han ke hadak election ka pitur dunji a ticket pi pedet khangjang lo la bang me pik alam lo la ke alang litum chining tum det la pen claim hai net ala tum mangke alang litum ke claim hai ang thin ke thel lai lo ke mesen lo ke dadak Karbi leader atom par election pen ke hai Karbi leader atom par ke hala di Mahasao long tribal leader election pen ke hai atom hala tum ang thin themuna la puyo aron kachar li ji hala tum ga ning ha la pen ilitum ke thanda malam ta alang litum deng de la masi non ke hala dak ke che tum han ke asap ta election papi thur long le det lo mesen alang litum phan choro lo Lalu, nasi ini tum kita tang November cik lu tam ini tum North Kachar Hills Autonomous Council dam lo, ini tum APCL saya bitung pen, tapi non upcoming election lagi panchayat election ting, sila ke bang state tum nang bilo posi lagi Chokche lagi itu kes suli bom lah lam ta ini tum akihai ini tum North Kachar Hills Autonomous Council lah siam, de bolal golosa hana cingki dam lo di, nasi langdam elo polo tante akihai de bolal golosa he is still very young. Akaprek siam langdam lo polo tante di, alang lagi young piglang, asam lo langdam lo polo tante alang lagi nut ke thet dung ar puki ot siam pen arta ke komu chotke de bolal golosa helo. Seta ini tum kacingki kace thandam kadok awe antam ni alang lagi nang deng pame. And he took very seriously. Alang lagi serious pit. Lapan $60 alam kadok we taminar judun pane. Lapan alang lagi kaning alam kadok we tamil itum panan angkan pamilo. Lasi non ini tum la 28 constituency long tamil ada lagi tribal candidate side lo. Di lasi labangso aputha la North Kachar Hills Autonomous Council ASEAN alang li 60 ke otip mata alang li ke Jepang tan si aputha nang li sapu rar phantan that. Bangsi la so lam puthak pot Karbing North Kachar Hills Autonomous Council ASEAN debulal golosa phan akirupina kokwa athema alangli mopen pu general secretary ke haida pulo Autonomous Council ASEAN bong penke debulal golosa hello mane youngest CM ke alang arta kom heklang sita haladak ami thanga khe phang kachimotha lapen hala aron na phan ka pheri pen lapen hala dak inglong su kaddo go be tum phan alang mo phi kerai la bangso aron ki othi pen posi hala ke Autonomous Council long candidate do anda alang inglong su tum hasi pilo lake alang lilong Karbing long Autonomous Council CM tuliram long hangda chari dun bek nahi non mage langdam bude langli phan ilisi ke toire nang naglo sita alang ita chini po sita non bange itum rada tum ta chini lo thek prong lo da Karbing long pele pangbar na ma ho Karbiang long ke aprang ke hola kopili constituency long da Congress hul ala Rup Singh Teron phamsi Congress pen ticket pilo ta non ako BJP hudana bangke Rup Singh Teron dim bangke Karbi dim bangke non inglong so dim bangke Bihari phamsi pitu dalo la sonda thak se ko la dak habar ke hada constituency lo na song thak lo aprang ke nikan pho prang bangke khonsing long pi phamsi pilo inglong so phamsi hala dak bang non bangke ako kona ne West Bengal pe ne bang Bengali ujide phamsi
tiket PC non bang ke council deputy chairman baje plan lo la song thak si do la ngon ki bang jilang ke pheri mimilo amreng constituency song thalo la pendak ti bokhet lang pher constituency to la tum der dilo pitu po la song thak si borjana constituency to la tum der dilo non bihari pone bengali phan pone dakta pilipo la song thak ko west karbing long hala chinthong long song thak lo mukona ne ga dak Nepali tu maphan pitan dah ada tiket. Lasi ladak bang ke inglong aso tumhan tiket tipi ke pa ong ji kali ke pa jum tu la so lar bang ke halang tan ben nang ke bang dakar benglong nang ka chongbir. West Bengal pen ke bang nang ka chongbir Bengali la pen hala Bihar pen ke bang UP pen ke bang ha pun ane Bangladesh pen ke bang jula so maha Nepal pen ke bang tum hasi dak bang ke aphiong council election dia phala tiket ti pita lang tum phanse aphai pong ong puta nadar non nikan phong mung bahini nang bat lo nikan ke pa lasu pen non an bang ke non ki bang ilang nikan kre pho iprang non ki bang ilang nikan kre pho philo pede philo ji pang bukan de karbing long ke non bang ke karbing long autonomous council pugi pupi de pudage bihari da bengali autonomous council pusi dage irthurong si imu e chiplang thu de ji lasi pheri me khayang lo lasi non kachari bong tuliram long hang CM alang mithang masi CM lo posi labang so bangke tuliram long hang dele arpu gelalang tim do anda labang so kamatha bang ke par sipson ki bang gilang panang tum hala di mahaso CM lo song thaksi chari du nei alang ditu lahalo ni li ke chinteng bangke lalo lasi di Mahasau mate North Kachar Hills Autonomous Council la penke da Karbing Autonomous Council la 6 dola hawar Hindi da 60 dola hawar side lo 60 dola district side lo sitame kache breakdown ke la hello di Mahasau bang 60 dola nada Jepang Tangrak la che othip la tapi hadak itu ajala kuno sila hadak leaders tum arta le komeng hak sita bang 60 dola bang che othip la pen alang itum ke dam tang itum kaching ki jitan pen masyala tum bang bang ame thanga khai kaching hon mating long supan kaching hon ame thanga da kaching hon nama nang jitanun pa me la hello la kache breakdown ke la hello ta dak ini tum ching kilong bom lo ini tum leader kan ke ile tum dak ke chingki ateng lo tang le 60 dola ko thak le chingki no constitution alam le jethanda che panang thurong che patar thurong la pus mati yodi masih son kali dar nai ake hai de bolal gordo sa son si ile tum charlie du naji ke serious o la ke 60 dola teng pane lala sinon tak last point na son yo ile tum kachi nai dola non BJP nang dudlo pu pen bangka ile tum slogan Ningkan proxy cap society tum no autonomous state no rest mata hemprek long letik itum sang se po slogan na bangke atokan no tami no bangke pangsam klak lo lepe kong mane national party nang lulo bukan ke non BJP hut ong jut we ong no hemprek la ma hu jingpu hai hedel lo ke lapen ke movement ke japon na leader man ta hemprek hanji hemprek slogan ke hangi buket kerak dug lo non ahok lam than dai karbeng long atokan no lapen di masa lo tame non hemprek ke hang movement mate la bangso slogan ke pahang joge itu me PHLC pen sika bor i cholo non ke la pen jok sinon penangan rat nang ching thurun thulo la pen movement apana ning hang lo seta non BJP bang lo pen ka movement slogan apa ke prek dak non bang non la rat apana pahang jo bang ke ini tumhan ali do ne ave ne la bangso kuran nang explain on je bharat mata ki joy la si la so apon matha dam pam me pulo tang bang North India Bihar UP Delhi fan mission ta hai me seta ili tum karbiang long karbia khai pen chiklok itum tribal atum an kela so bharat mata ki joy bangge tum hangdun jo seta tribal state lo tema BJP pen alliance do posita Meghalaya long ta chomang atum da bharat mata ki joy bugang he ban Nagaland long ta son hang he Mizoram da itum ki hang khai nong le Arunachal Pradesh ke chini ne hala da bangge seta ili tum dak tribal area long dak karbiang long pen di Mahasau especially daga bangke ili tum amining chini ne aki medo ne ave ne seta bharat mata ki joy buga hangjo lo la bangso kuthak nang le explanation na rada phan pachini tha bharat mata mane ko pilo nelila bharat mata ki joy pu hangjo ingtung atum ke pehang nang neli hang ri pu dunde mothe ke hangji pulo tangte itu athe bang chini nai pu bang si neli pudam kang tung non athe ko pilo bharat lapen mata bang hinia munit doda inur bangge arloso inur bangge pinsu mata bang arloso lo bharat bangge pinsu hala ramayana long ke tok ateng ke
Bharat pu setelah ta Ramayan talata imagination ban sike tok pahadi aning keri pen kapincong a golpo chok pu atomu chok pu siada ke tok a kitab lo setelah pule pudam thu sita ba jadle pu sita Bharat pu bangke lake inut akhei apusar isi akhei apusar isi akhei apusar Bharat puke Ingraji pen puro te isi a tribe a chieftain tribe a chieftain lasi Bharat ke lalo anke mata bangke lake apei pu kumat apei lani lake la Bharat atum apei po athema da kasor kaliha inglong mane North India na thu asor lasi Bharat ke isi akhei apusar lo pinso lo lapen mata bangke apei lo ange haladak ladak mobile phone along ke top ke theklong YouTube along ke to Google search pen theklong lo te YouTube long da theklong ji dadake hala mata po bangke Durga phan si pu pu si pu Durga phan Durga la bongalia tum jasemet kardomare titi hala ari hong kep ke do arnam pi pul hala tum tengke la aso ari hong kep ke do arnam pi phan ke karbia tum ke ba inglong arat tum ke ardom de ako itum karbia tum ke hempu arnam pudo hempu arnam ki joy pule pudo na son de chogi di hempu arnam pe hainang pule li pu son de chogi non ke habang a pe phan pe hainang pudun rong pulo tangte la bang ke itum an chok o e pusini li ma tha la si itum karbiatum an ke hangdun peniding hagyak puneli ma tha stanili hangdun ri pule ke puali he aning hangte pe hangdun na seta hanglot ke hangye tum andala so lambang e chini nang i pula or tho bang chini mata bang e Durga phan si pu la alam thege la lasi aporta penang dolo posi pu ilituma panelist ituma president o sarjai ka tharben lapen ke pu ilituma vice president ke hai rajas tiso alang litum peningwe ilituma phan important alam athege North Kachar Hills election apu thak lapen ke Bharat Mata ki joy la so slogan ko pima lapen ke BJP development apu thak alang litum pen rada phan ke than ki mum kanoi potame litum chini long lo pusi tum kroi lo lapen ke re-election lapen general election abang so puthak ilituma sar jai ka tharben ame alang li peklar kono je re-election lake non itu me PHLC tumke election judet le lake KSKP kali election of prang si KSKP lapen la so case pending bom lang lapen judje lang lapen ke MSC elected MSC bangin kora trok CM ben chenglok kado ipan stame ke damtang November tarik re pok di order pier lo je Guwahati High Court along alang litum ceklang damnai po bangke dami damde la galang tu manik hang lo balang litum amethang advocate pane chetoi pusitame alang itu mam men hoi pen sedak chetoi nang po lapen la bangke alang tum arjab dam bek nang po la ke aloi arjab dam lo pusi arjulo amethang la arjab je sita advocate tum pan parjab lo balo la si la bangso order alo yung si komane media tum men chenglok rat tum nangji pulo tang ten nili tum long do lake xerox nang tum nang enoi nili tum long sigdo lake la si la ke kamahuna ya lama belo lapen court along case ka chedan ke lake hala non buti ke coba plan omelet ka selama sana mini di si mamen den la kali apor nang ko lapen ke advocate tum tala ta apor nang ko tangka poisa lam do apor do lapen gala hai court alam do bina posi la ke akider ke prap ke do rasi rada tum labang ningbi nang ne lapen ke 2027 yo si la anda papar plot pulo tang te la ke itu masa pen paklaro la ke re-election kan ilo la ke general election si do tupo seta me re-election of hanke 2027 na pita me la ke dambom bola ke la pen la bang kret bang inkora tro MAC atom phan to ke nang hang lap lo la tum phan to ke la November achi klo kre for ni si court pen order ka pe pass la pen December kre for ni alang litum hadak arjab nang jipu au order do alang litum kalite advocate tum arjab nang ipa alam hadak do la pen la phi
rui kalang lo rui pli puke rui pli pulo te lagi chiklo yon a pli lo la si December kre pho alang litum a time cho hang dun me ne he la bang e chini ne dat lo Lalu, setame lagi order alo ke dokok lo. Nasi Dolo. order alo, jong si media person untuk benceng lo, karbing long arada tum nangji pulo tang tele tum PHLC leader tum long hangon lagi dulu ini tum lo. Lalu, lapan kijut si, alam mage lalu nilin pen paklar dong tung lalu la re-election apu thak le punon ba PHLC fan kopine kipunai do pusdame, nale tum dipu press club long punon ba kapre kadim press meet ke pha bangai chok. Seta pini son kangthir jiradim khai dhorom chipupe pin party lam chipupe pin adim hadak karbi youth festival kaptalon beradim hadak kesi asahong klam along tara lang solong mesi pini la maso political lam kewan re-election lam kewan hadak press meet kipi bang ke chelon de dalo asi monon pita me lage klan nang ne take dam tang ha prang pen seta kapra political party tum ASCC CPML punon ba congress utame hadak si press meet ke pha puge tum thegong le pina selagi first time no masih lagi nang itu mah picture sih cepalang nondak lagi kalau si monon pi jong si opine PHLC fan opine kipunai do ajat alam bosita press meet nang itu metang council chamber long cepanon kali pote di press club long hang labang cok lo lalu lasi pining me itu mah presiden apa vice president nak hai tumhan labang so talk show on 6 schedule and autonomous state labang so part 347 long alam itu mai chetong don pertama kiro pilo lapen ke pining me lada talk show long dak karbeng long lapen ka kapre district long same nang letung lapen pirthia dang setame nang letung la nangkelang dum tum ana phantam ya kiro pilo nang letung apor na chipi no por nang letung like comment pen chenglong na tum share tha lapen nang letung kachini na yalam do an tame comment long tame nang letung nang pidun tame ni letung dengji lapen labang so tengsi non upcoming next talk show long tame tum chingwai chethan chimum ponoi lalu lasi talk show on 6 schedule to the constitution of India and autonomous state part 347 long pining we nangkelang dum pen chenglong dak panelist kadoi phantame akero PC labang so talk show bangke lan se period kawlo kardom